Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karsa asong ingdeng 37 mahang kethek arni paman ponsi Karsa asong pen katalon pon. Vosik niphai 25 arni Karsa asong amahang kethek arni Dokmoka Phongbirik Pathu Aklam along katalon pon. Labangso amei along mei chari pon Sangpi Bina Terangpi pensi mei chari pon. Bangso ajaimek along Karbi Adorbar KSA atum pen sitame chetongdun lapen Karbi so-arlo amei atum pen sitame heloving ahavar pen chetongdun. Lapen man kedo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso pen sitame chetongdunsi jumesen jumesen alam thanmung tekang. Lapen Karsa asong amahang kethek arni kaprek kaprek alamthe chethan pon. Lapen so-arlo atum aphan kopi koson keklem pon nangjima, lapen so-arlo atum aphan man kipi akenangsot pu alamthe chethan pon. Lapen hemprek alam sitame penang an alam chethan lasi, nelitum Karsa asong atum pen sitame chesong bomsi nelitum hemprek hangbomlo pusi ningje pon. Dokmoka Phongbirik Pathu Aklam along Karsa asong amahang kethek arni ketalon pon amei kadokave chethan ponsi mesen pensi mei ingsamjin pen pachun pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Neli Karsa amei lapuson nangchetongdun abangke. Pini first time lo pen ladak vang pen ning arong lo. Penang an Karsa Liang Bangphi atum pen chingki chethan longlo. Lapen te penang an alam abangke, former president kehai Ujit Timung, lapen te Karbi Adorbar president kehai Manoj Singh Piyek, lapen te Karbi Riso Adorbar president kehai Biman Kro, alanglitum pen ta chetong longlo, lapen te penang an alamthe aputhak mane chingki chethan longlo pusi ning arong lo, chinidamlo, lapen te la non kedobom council lo, ilitum honorable CEM kehai, la hemprek kehang anatthu kacherapdun, la Karsa atum aphan punon, custom atum aphan punon, lahei alam pusitame klardak pen rat aphan ta pachinilo, alanglitum ahin pen sitame ba neli ahin pen sitame kisuman alam abang klardak pen chinilo, lapen te MP kehai kacherapdun alam pusitame ba non parliament along private bill kevanji lahei alam pusitame alangli ahin, alanglitum ahin pen rat aphan thanlo, lapen te rat aphan kethan along neli ahin pen ta chinidunlo. Lasi ning arong lo, me-olo lapuson mane constructive isi itu discussion lo, lapen te la rat amei along pusitame rat aphan thanlo. Lasi ning arong lo. Labangke hala Karsa klem abangphi atum abangsi chiniji, neli abangke just ladak guest voice of you. Nangchetongdun-iklo. Lasi alanglitum aphan ketheklong ateng ke ekdam pura energetic, klemji aphan aning hang-o, lapen hemprek apharman abang alanglitum mane ajat akam che-o pusitame hemprek Karbi Anglong arat atum, Karbi atum jitu akemang, labang pechun vekji aphan abang alanglitum pini ta alanglitum physical, mane body expression pen masi, physical expression pen masi chinilo je alanglitum ahok atum sacrifice ji, lapen te longle tik abang esangsi lapusonsi alanglitum. Karbipi atum keche kebe akhei aphan kedo penta isi akesung along KSA Inglongpho atum kepajokdun. Inut a-Karbipi abang Muslim akhei aphan wrong number pen phone pen chingki chethanbomsi amei apo along Vosik niphai 7 arni kadunjuilo. Setame alangliphan aphi kachenek aholo kedokok ajok KSA Inglongpho atum arjudunlongsi alangliphan raipondetlo. Setame kechokchevek a-Muslim po aphan ke nep ingnang ponlonglelang lapen a-Karbipi setame arta kejumhek angtheksi dolang pusi pangthekpon. Lasi bang akhei aphan pinan kedo setame kachere akenangsot. News Desk Report, Karbi Anglong News. Aphrangsi pini media korte atum aphan nelitum Diphu Regional Committee pen kachepapon ateng pen kevang thepot aphrangsi la ke phanong vang nangtong thepot kardom pajirlo kardom. Neli nangtum aphan nangchepha abangke lasonlo. Nelitum along isi athedung a-case nangli pen itum asong ingjir aphan bang akhei atum pen aning chedok pen ajok alangliphan jui nangjui tha pu pen amatsi alangli menmen keludun ajok pen alangli dunjuilo. Halaso kedunjui along pen alangli non aphi hadak kedodun kasiksak kedo ajok pensi pini a-problem nanglelok tahai pu chini pensi alang bang ahem atum aphan birta nangchipilo. Birta nangchipi pen, pen ahem atum tame tongsekot pen nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Rural Committee along lamthe nangpale pensi nelitum patumi adap baji 3 apor along nelitum bar pen nelitum asopi aphan bang nelitum chevan longlo. Lasi halaso along nelitum aphan kaike mat ning nangthe dongklong nelitum Karbi Lo Charli Asong along tiripi amei along meiphu Thansing Timung lapen Barnabas Killing alanglitum nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along kedo AMSU atum tame nelitum aphan nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along SP pen danglok, OC pen danglok, la police atum do-an sitame alangtum nangcherap chetu pensi nelitum la bongso aphan nelitum pini arni dak hem an chevan longlo. Lapen dak Diphu SP pen danglok, OC pen kadokave alangtum nangcherapdun chetu pensi nelitum pini bongso aphan chevan longlo. Lasi neli pudamji abangke itum Karbipi ebongmar atum abang je kevangjilang lason abangke klemri noi lapen klem nangne. Athe itum a-Karbi pen kengsangso itum kacheton, kachingbar dam ave. Pi apot ma pulote itum aphan kaike mati naber thipji ang atum pina. Lasi bang aso pen ke itum ko-an ma kachephailu, la-ansi itum a-society along kemeji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Diphu Region Committee pen itum lithot lithot abangke lalo je kevangjilang arni abangke itum Karbipi atum sitame lason abangke klemri noi lapen klem nangnelo. Lasi ako nelitum Asong pen sitame itum ansi itum nangcherapdun undetpo apong apong ke. Lasi neli lamthe lang. Ingdeng hini Yogasana lapen Athletic Academy students atum HS lapen HSLC ke-undun atum aphan karjupon. Yogasana Sport Association Hanjanglangso aro atum pen paterpi ponsi Yogasana students lapen Athletic Academy students atum HSLC lapen HS ke-undun atum aphan karjupon. Sonsi alanglitum ke lo kecharli kachepaduk chot kalisi game and sport anatthu ta bor-ipik atumsi dolo. Lasi lason abongso-mar atum hamphang along ing-arpik pusi penang an atum pen chethanpon. Monit akai along lo kethek chot ta chokche, e-ok epran ta kimi akenangsot pusi yoga instructor atum pen than pachinipon. Bangso karjupon kechengsi lake first division Miss Purthimi Ingtipi 70% two subject letter, Arnika Teronpi 67% two subject letter, Sangmika Beypi 62% two letter, Pranglin Terangpi 62% one letter, Roslyn Timungpi 55.5% anparta second division bangthrok HS bangkethom atum aphan arjupon. Sonsi mei charipon Diliram Terang alohi aman pen Dilip Kumar Lekthe, Principal High Mountain Junior College, Sarihojan, Doctor Jyoti Prasad Mudoi, Sorat Gogoi Instructor, Kumari Nilu Krishna Das, Diben Rongpi, Jiten Ingti anparta kethe kiding atum chetongdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. All Assam Students Union mate AASU atum pen chepaterpi ponsi HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kepadopon. Karbi Anglong rongsopi Diphu Club along HSLC lapen HS asatlang along star mark lapen distinction kachepalongdun atum aphan karchopon. Vosik achiklo niphai 25 arni Diphu rongsopi Diphu Club along All Assam Students Union mate AASU atum pen chepaterpi ponsi lo kecharli kethek ariso ejang atum aphan karcho amei padopon. Bangso karcho amei along kadokave HSLC, HS pangrumpet pen bang nerkepkep ariso ejang atum aphan archo pidopon. Anparta karcho abangphutin atum aphan ta kehok alo mate certificate sitame pipajirpon. Lo kecharli ansose kapaprangdun thekji aphan pusi jasemet bangso karcho amei sita pemanponlo puta pherangke athengno ningjepon. Lapen kevangjilang arni sitame alanglitum ahin pen education awareness mate cheroktok amei pedoponji puta nangpachinidun. Diphu আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত প্ৰতি বছৰ হিচাপে আজি এই বছৰো বিশেষ অভিনন্দন অনুষ্ঠান ডিফু ক্লাবত আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু এই বিশেষ অভিনন্দন অনুষ্ঠান ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই প্ৰতি বছৰ দৰে এবছৰো এই অভিনন্দন অনুষ্ঠান ৰূপায়ণ কৰা হৈছে। এটা উদ্দেশ্য যে যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী ফলাফল লাভ কৰে তেওঁলোকক আৰু এই অভিনন্দন অনুষ্ঠান জৰিয়তে আমি ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক এটা উৎসাহ আৰু এটা এনকাৰেজমেণ্ট দিবৰ কাৰণে আমি ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থা এই পদক্ষেপ লৈছে। তাৰ লগে লগে আমি দেখা পাইছোঁ যে দীৰ্ঘদিন ধৰি কাৰ্বি আংলং জিলাত যিটো শিক্ষাৰ যিটো পাৰ্চেণ্টেজ বহুত কমি গৈছে। গতিকে আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আজি এই অভিনন্দন অনুষ্ঠান জৰিয়তে যিসকল চৰকাৰী স্কুলকেইটা আছে, সেই চৰকাৰী স্কুলসমূহলৈ আমি এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম থ'ম বুলি আমি আজি এটা প্ৰত্যাহ্বান লৈছোঁ, যাতে যিসকল অকল প্ৰাইভেট স্কুল বুলি নহয়, আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত যাতে এটা ভাল এটা পৰিৱেশ আহে, এটা ভাল ৰিজাল্ট আহে। তাৰ লগে লগে এটা কথা অসম চৰকাৰক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যি যি স্কুলকেইটাক এই মাতৃভাষা আৰু বিজ্ঞান আৰু গণিত যোনটো তেওঁলোকে ইংৰাজীত বদলি কৰিব বিচাৰিছে, এইটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। এই সিদ্ধান্ত তেওঁলোকে বাতিল কৰিব লাগিব। তাৰ লগে লগে অসম চৰকাৰে যি ধৰণে যে তেওঁলোকে স্কুল বা তেওঁলোকে আন আন অনুষ্ঠান তেওঁলোকে কৰিব পাৰিছে, তেন্তে গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ পৰা আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ পাৰ্চেণ্টেজকেইটা কিয় কমি আছে? এইটো প্ৰশ্ন চৰকাৰে দিব লাগে। আৰু যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত পাঠদান কৰিছে, তেওঁলোকৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক ভাল এটা শিক্ষা অনুষ্ঠান, ভাল এটা প্ৰিপেৰেটৰীৰ পৰা একদম আপোনাৰ 10লৈকে তেওঁলোকক এটা ভাল এটা শিক্ষাগুৰুসকলক যাতে তেওঁলোকক এটা ভাল এটা পৰিৱেশ চৰকাৰে কৰি দিব লাগিব বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। আজি কি অভিনন্দন জনাইছে? আমি প্ৰতি বছৰ হিচাপে এই বছৰৰ যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী ষ্টাৰ আৰু ডিষ্টিংশ্যন গোটেই মিলাই 90 ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক আমি এই অভিনন্দন অনুষ্ঠানত তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জনোৱা হৈছে। ইয়াত হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী কিমান আৰু জনাব? হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী আপোনাৰ 60 আছে, তাৰপিছত হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী 20জন ছাত্ৰ-ছাত্ৰী ফলাফল এবাৰ লাভ কৰিছে তেওঁলোকক। আৰু এই ক্ৰমে আমি এবছৰ নহয়, আগন্তুক অহা দিনতো আমি তেওঁলোকক এইবাবে উৎসাহ দিবৰ কাৰণে এটা এই অভিনন্দন অনুষ্ঠান আমি প্ৰতি বছৰে পাতিম। তাৰ লগে লগে এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থা উদ্যোগত যে প্ৰতি বছৰ আমি অভিনন্দন পত্ৰ আমি দিওঁ, কিন্তু এইবছৰে যে আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট আৰু ক্লাইমেট চেঞ্জ আমাৰ কাৰণে বহুত এটা চেলেঞ্জিং এটা পৰিৱেশ হৈ আছে। গতিকে আমি তেওঁলোকে এটা গছ পুলি দি দিছোঁ, যাতে গছ পুলিৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে পঢ়া শুনাৰ লগতে এটা ক্লাইমেট চেঞ্জো তেওঁলোকে চেলেঞ্জ কৰি তেওঁলোকে ঘৰত নিজ নিজ ঘৰ গৈ এটা গছটো ৰুৱে, তাকে আমি কামনা কৰিছোঁ।